Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket manipod iti pagayam tayo nga agnagan iti Carla at taga Baguio City. Ako nana, nataer ti boyfriend ko ket ay ayatennak, Mr. Lonely. Agtrab-trabaho iti maysa nga opisina ket kasta akmet. Ngem dimteng ti jak ninamnama apasamag, asyak metlaeng ti makagapo. Ngaging ga ita, ket nasakit paylaeng. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Carla. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mabit lang, Andrew. Enak mangisagana iti kape. Sige. Hello, Andrew. Ngayon pag-arabim. Kastamad kan ka, Jane. Mabalin ka din nga lang ti cellphone number mo. Okay. Mood to ita cellphone mo. Tasya akong timang phone book. Ato eh. Aday ta. Nalpasan. Agyaman na ka. Anong ti cellphone ni Andrew, Jane? Anya ti binasam iti cellphone na? Kwa? Adala kinita na iti cellphone ko. Oh, at tuyen ti kape, Andrew. Oh, anya pala ter aramidam dito ay, Jane. Mabalin ka di apanawan na kamin? Ha? Okay. Sige. Agsubli akong iti silad ko. Pinapanaw mo matan. Day chay a babae. Naglaing nagpapansin iti lalaki. Sige, hinakon, Carla. Nagbiit ka matan. Rabiin. Inakon. Makaturturog akon. Anya matan. Di nasungsung-batan ti cellphone na. Awagak manan. Hello? Asino ti kadwam, ha? Adda ka di kadwam? Iso addi mo sungsung-batan ti cellphone mo? Awan. Adak namin itay Jerwar. Ti kunam kit di. Adda kadwam dita a babae. Apaan manin. Sige, gusto na ito eh. Marang-rangakan ka. Maturog akon. Bye. Hello? Andrew! Hello? Buisit dayjay a lalaki. Buisit? Good morning, Vicky. Nasapa ka Good morning, Carla. Ay na, nagranyag ti rupam ita. Anya ka di ti rason? Anya anaranyag. Sa bagay, kasta at talaga dagiti in love. Naranyag ti rupa da. Kanayon da a blooming. Uray si ka. Inaldaw mo't a blooming ka. Ay, of course. Ket, kaano ti kalaysam? Saan pa nga ita? Oy, di naktuliplipatan May saat to nga abay. Areglado. O ala, inna kun iti lamisaan ko Agsarita tanto manan inton break time. Okay. O anya, umay nakadisukunan inton lunch? Wano, ada sa bali akadwam amangan. Awan. Saan ka masukon, Carla? Ada na pataga papanak. Papanam, Ada kasarita ka tao. asino? Naskan ka di pa nga ibagak amin nga ramidag kan ka? Natural, takaayan ayat nak. Ay basta, sukunan nak inton lunch. Awan bibiyang kuno sa di naman ti papanam. Sige, agsarita tanto. Bye. Inidapnan? At dan sakit di sa bali akadwana amangan. Hi, Carla. Saan anasaya at ugalim? Awan ka di pa nagtalak mo iti boyfriend mo? Talaga nga awan. Ay na, dayta ti diyo pag kinaawatan no kasta.
Nasken ang maawatam ti boyfriend mo. Saan la asika ti matungtungpal? Andrew, kunak no di kan umay. Carla. Sumrag ka. Anya ti kayat mo nga inuman. Wenno, merienda. Uray niya ditan. Hi, Andrew. Ada ka matgayam? Wen Jane. Anya ti aramidam dito'y salas? Jane? Mabalin ka di apumanaw kan? Taddan ti boyfriend ko? Sorry. Jane, di ka pumampanaw. Kan, nakashort ka pa'y. Apay, paspasik siyam ti boyfriend ko? Ha? Ay, sana. Sige manlangan. Inak manlangan, silad ko. Ay, kasta talaga day ta babae. Naglaingag pa charming kadagiti lalaki. Oh, anya ti kayat mo nga inuman? Agpakada akon. Adapay nas ka napapanak. Ha? Kunak man narumwarta ita a Domingo. Awan sarag ta iti trabaho. Ada papanak. Papanam, Jane. Nakapulas ka mat. Apay? Asino ti kasinarak mo? Ti boyfriend ko? Ha? Amok mat ka, Jane. Agayat ka iti kaayan-ayat ko. Ngam, sorry ka langan. Tasaan mo ang magargari ni Andrew. Adayo, anapimpintasak ngam si ka. Nagdakkel ti nagbaliwam. Sipod na daan ka iti boyfriend, Carla. Sigurado ka kadi, asaan nga agbaliw ti panagayat ni Andrew ken ka? Gapo, tanapintas ka? Ha? Amom kadi, mabagbagkal kan ka ti boyfriend mo. Kandi na kayat ti ugalim. Kunamlan asino ka anapintas una yan? Di ta ka man lang. Hoy! Jane! Agsubli ka! Oh, Jane! Narabyan ka. When, nag-date kami ngamin iti boyfriend ko. Sige, inak pa iti silad ko. Wan gayam, inton bigat, umakarakon iti pagabangan. Ada nakita ki Jela Trinidad. As-asidag iti pagtrab-trabahuan mi. Awan parikot. Anya kumakanyak no umakar ka? Kan inton bigat, itad ko ti share ko iti abang ti apartment. Kan aminan. Nasayaat mo't nga rod. Tadi mo malipatan dayta. Masurunak ka talaga. Dandani panagawid. Ngam saan latasong bata ni Andrew ti awag ko? Hay, panag ko na, friend. Adan sa bali na. Ngamin, day talakayat mo ti matultulok. Ti kayat mo, si kalatan ti matungpal kada kayo adwa. No talaga nga ay ayatan nak ni Andrew. Di sumurot iti kayat ko. Ala makaamu ka. Ipilit mo ti kayat mo. Di iso, di mo matkayat ti dumngag iti balakad ko. Di makaamu ka. Italang asong batam ti cellphone mo? Itay pa'y alas 4 nga umaw-awag akin ka. No umay naksukunan wendo saan. Ngam di ka sumungsongbat. Ag-break tan, Carla. Anya? Andrew? Was-wasan tan ti relasyon ta. Gaputan niya kaya ti ugalim. Naimun ka launay. Nasaraka kung ti babaya talaga akayat ko. Andrew, anya ka diti sasawam. Agsarita ta iti personal. Umayak di tadagus mo. Uray labiin. Urayan na. Saanan. Gaputasanin nga agbaliw ti panggadeng ko. Andrew? Dumga ka na imbag, Carla. Saan ka nga ay ayatan? Ada sa baling ay ayatan. Kanjak magustuhan ti ugalim. Pangaasim, Andrew. Di nak i-break. Ikarik. Magbalbaliwag. Awanan pa nagayat ko kan ka. So sorry. Bye. Hello? Andrew! Andrew!
Andrew! Lukatam ko matiri daw. Agsarita ta. Talagang imay ka, idinto tarabiin. Saan ka di nga umdas ti imbagak iti cellphone? Ngam sige, sumurit ka. Agtugaw ka. Adda ka dito'y dagos ni Andrew. Jane? Juan, Carla, Anya ti kaadam dito'y. Sorry, Carla. Ngam ni Jane gayam ti ayatek. Anya? Pakawanan nak. Tatalaga di kan ay ayaten. Awan Sir Bem agayam, Jane. Aga-agaw ka iti boyfriend. sorry, Carla. Di mo dangran ni Andrew. Si ka babae. Umay ka. Ba't naman tibuok ko? Gusto retan, Carla! Indurunag. Lading itak. Gamdang ramot nga mino ni Jane. Sige, rumor kan. Saan ka nga ayatan? Mawatam ka di. Saan akas kan ka ti babae akayat ko? Manangimon, managing bubukod, ken naranggas. Andrew. Rumor kan. Nasaya at mat ta sinong batang matlaangan ti cellphone mo, Jane. Pasensya kan. Ada ngaming meeting mi itay. Anya ti ibagam, Carla? Saan kanto ang naragsak, Jane? Aga-agaw iti boyfriend? Awan Sir Bim agayam? Sorry, Carla. Agpada tala ang anagayat ka ni Andrew. Sorry mo nan. Gaputa saan gayam asikat ti ay-ayatan na. No di kat siya. Gaputa kanayon kang agpa-charming kankwana. Nagpuskol ti ropa. Gaputa na amiris na asyak ti kayat na. Sorry. Naragsak kami ka ni Andrew. Gaputa agkin-kin na awatan kami. Iparparik nami ti panagayat kan panangipatag mi iti tunggal maysa. Pakawanan na ko, Carla. Sige. Bye. Inidabnan. Aga-agaw ka, babae. Addan to aldaw mo. Oy, Carla. Ni Jane ti kinasaritam iti cellphone mo anya. When? Pinagsasawak, Nangag ko ti imbagam kan kuana. Nagsakit ti panagsasaom kan kuana. Siyempre. Inagaw na ti boyfriend ko. Kasta at talaga. Insukat na ka. Gapumatlaan iti mading ugali. Hay, uray siyak no siyak ti lalaki. Ay, saan ka apagan ano? Gapu iti ugali. Uray man napintas ka, nagalas ti ugali. Oy, Carla, awan mayat alalaki ken ka no kasta kalaeng. O, itaman pa nga imay ka, Carla. Siguro, adda parikot mo anya. Wilma, malidlidayak ngamin. Takas tamat kat. No adda parikot mo, umasidag ka kanyak. Ngam no awan, di nakpagan ano. Nga uray kanayo nak nga ag-text kan ka. Tapno kumustaan ka. Ngam di ka ag-reply. Awan pa'y sinong batam kadagiti awag ko kan ka. Sorry, Idi ka sapulan ka. Tadda parikot ko. Di nakpagan ano asarong karan. Tauray kumaawan maitulong mo. Basta adna ka apangyeb ka sakman la kuma iti parikot ko. Tabarang mabang-aran na kumamat. Ngam di mo amo ti makiandingay. Masapol asikalaang ti maan-andingay. Kasta ka ti talaga ti ugali, Wilma. Di mo amo? Wano di mo kayat nga aklunan? Okay. Awan parikot iti dayta. Aklo naman wano saan? Ngam talaga akasta ti ugalim. Managing bubukod ka, Carla. Wilma. Ngam sige. Pagsaritaan ta ti parikot mo. Ta sa anak mat akas kan ka iti ugali.
No kabaalaklakit di ti tumulong, tulungan ka. Ngam no san, pasensya laangan. Ala, ibagam no anya ti parikot mo. Agyaman na kiti balakad mo, Wilma. Kat sorry manan ha. Awan anyaman na. Tinapatag, nakaamiris kan. Wan, imbagpaykan ka, Wilma. Naragsak kayo iti boyfriend mo. Wan, idida mo a boyfriend ko, nasaktanak iti husto. Sobra asakit. Ngam ko nak iti bagit. Analabit asaan nga iso tinaikari a para kanya. Kat iti pan na ki boyfriend ko manan, naragsakak. Gaputan na singpat ni Daniel. Ngam saan ko nga inabuso ti kinasingpat na. Noan niya ti di na kayat, saan ko nga aramidan. Kat noan niya matijak kayat, saan namat nga aramidan. Iso nga agkinkin na awatan kami. Ngam, anya ti aramidag. Ay ayatak pailaan ni Andrew. Saan anala ka amapukaw dayta? Ngam iyaw awan mo. Kan aklunam asaan na kan nga ay ayatan. Kat narigat mo at naipilit mo tibagim kan kwa na. Wilma. Kantay ko na kun. Agbalbaliw kan. Numaki boyfriend kan tupay. Saan ka kuman ama naging bubukod. Ipatag mo ti boyfriend mo. Itikas na. Saan na ka nga isukat? Wen, kasta ti aramidag. Ulitak manan, Carla. Agbalbaliw kan. Masaksakta nakpailaan nga aging gaita. Numakitkitak da Janine ken Andrew, Mr. Lonely. Nang runa no nakaholding hands da. Jaklata malipatan ni Andrew. Ngemkit di, kung kunak iti bagi, ano maaddaan naktupay iti boyfriend, surutek dagiti balakad ni Wilma ken Vicky agagayam ko. Ngagbali na kumaaman nakaawat a girlfriend, kan sa anak ama naging bubukod. Alakastan kat agyamanak, tuy pagayam mo, Carla. Agyamanak iti daytoy apakasaritaam ken ayat pagayam Carla. Pagsaya at amutlaang no agtungpal ka kadagiti balakad dagiti gagayem mo. Gapo iti madinga ugalim, insukat na ka ti kaayan ayat mo. Adal kan kadaytan pagayam ko. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Carla at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.